Maria, liamore tempo calonti censum, rempa ad astrum ponti. Maria! Sic in nome tico da sotua, posso pedir. Não sei como disso, não sei como talho, tu se me tua deixa possível. Mahmed, te sua. Mahmedai. Speranza, calompa perento duncia, manto. Maria! Și mi-n carbatos? Zasuke. Žiūrėk tu, aš viską šeimininkui pasakysiu. Debilai tie indai. Maria! Wataratrika! Marataro! Maria! Rakata! Fernando. Mohamed. Soraya. Soraya. Maria. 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 Iš Jupiterio kalbos vertė Balčiuks 55. Leidinys priklauso aušra.out. 4 Freda, 4 P. Soraya. 4 T. 4 M. Soraya. Net nebežinau, kurį vardą pasakyti. Papito. Escobaras.